ngasi arepa ma haibiyo aigi wahangi pakhum kedongai pine ai bu dumaina koitan dana duna disturb tawbiganu ai lai su tamjeribi ipung singi miyeng makada hingjeribi ni ngasi arepa ma khangalamdradi nangasi chapyaro mosa is my request I want to disturb tawbiganu ai nangonda disturb tawningdene aigi haibabu subnatangi nangi pakhum mama yes or no madu taraga aigi thamoise amuktan phada mangam breyenge haibne sibu kya karge aina hajakrabaduni ai ibung singi makha pone hingjari makhoi wa tadana ai ningtamba ngamjade meme nang sumi mane thamoi pale manatro nangi su apam pam da lebam toktro nabung singi wara amane mabung singi wana memigi deroi taton as ai nangmu masak munakang nangna natana nangi napa nama nangi sagai natai punang busu aina loina kangi nangi mung manunga akoiga sengtona gadaba hincham yam wali taton ton nang naigi naujari bechelda ayet papun babi bagilaman matang chaw mafum amda singmangam draba ai ragu natre ai jaslo करिएबा नंगना हाइबदो मबुंगनेबा aisu nangi khangde अस सोइबु सोरमनिदा mana ibu hanadagi masak muna khangi hai aida natana aigi mung manung busu muna khangi hai हारिसिबु नंगनदी हाना करिंदा खंगदबा khangde bai aidi pisak pi ngai dagi khuraton gi da dum chawrabane yumlom gi wa yamuna khangde फरेने मसिद करी कायरगे मचनुपिदो खोइ मरुमना खोइदा जरुरे नुंसिरुरे सिकक्तेनी नुंसिबबु कनानो करीनो कदाइदगिनो थिदिना सुम लेबा याब्रो अदुदा माना नोई इमुंग मनुंगा सेंदोकनगदबा वा याम लई हाइरि मचन नुपिदा येतपा ओइरदी लमन खुमनी सु हाइरि वासे याम लुरी मोचा हंदकी मतंगसी नंगसु खर चसिन बफाई मोय मबुंगदो मिंग मी चुमचुमदे खरा साथीबा मिता माले nang aibu masak munakang ra hoi khangje som memi gi mabung adu gakta nate nangdi ai yeng namane nangi mung manung kunemak ai yeng namane aigi ran karino naral haibu nang na aigi yeng nabagi mung da pokluba nang na aigi chan me migi lambida apan mapi ai memi gi lambida pan mapide pige sukande ai di chumnata thamoi sida phak pai thildo magi mphumda phongdong na ba hona ba khaktani W naral abo dune nang phawro aigi mamukta da ichal gi wapan da nang sona pamiri si kaino aigi apam baba aigi apam baba aigi apam badi mafam si makta da nang loishin mane adugo tanja amakakti pibikige khoiramo aigi khongsi pargane khoiramo aduga aijo matung mara amuk tukjara aijo ayo khoiramo ai ngasi phawda kanamta gi mafam da lankide kanamta da amuta khormaktri adu mebi gi mabung ne bebar ama sum thamna se haibo ergadi khurumge kaisu kaide